Тохсунню томоран тыннытын түхен хаддагара барыты бүтэй чумпуран хиян турак кемигер бихиге аспыт кеми ырытан рыңалан көрер. Хаддагара история бүйгін сегетер гэ сөптэх курдук болар. Олан күндік рөтчілер бүйт билеген телевизор бүйтін негер чугахан, болгойон, 18 үйе тәғы кеме. Итен ұнучалар кәлектерін иннені бігеге бүгелер бүйт қайдақ тоқ жағанын олар бұттарын болгойон істергетерін ұрабыт. Тыгын кемін ағыса кемін өреппет, чинчиббет, рыппет, күнбүйінгі дерілгі лихеджар Андриан Афанасьевич Борисов олығын орту мұрғандығыр үктенбет кемегер сөпті бәхіндерін беткенні күтті кепсетті бетіне хеге жүлгі түйетті харабыт, оның бігеге үті көбігелер бет, сербет, туалмут, үтіу гэспет, бұ үхіқпет, отчатуағы тұтулар бет, барыта тоқтан селістіақ мұтықтақ болалары. Оны бүгін болғойын істергетігер ұңырау. Андриан Афанасьевичтен мен бұл институтқа 30 жыл бірге үлелетім. Кені манна бігеқа аспирант бұхытынан кәлбіде. Онна ол аспиранттан бұл дойду бөдің историгер дейе үйінде. Кені ұшытала нұшты сылай ашыта профессор Василий Николаевич Иванов мәлчі қайгүр еті, онна кен тұттар еті. Етерете бу агыяк сылаха дири Андриан Афанасьевич самай эдер доктор саха сириген диен мен жекен туттан етерете. Андриан Афанасьевич кени чинчер лабораториятын ваннаттан кени сурубут үлелерин бартын дүйлдэхэн билгі көрен истен күн сиригер көрдерін кенеге болан тахабыттарын бар жонға жон көрітігер, істетігер, ағытығар тахабыта тоқтолыс үшігей. Кені бұл сақайырын чулу жондырын, үйенлерге кейбет жондыру, тұғынтан сағылаған, сопрон сырағаныбы. Онына білеген бұл лөгай тойын тұғынан ұлақан бачымна күлелері сұруен дағыны, оны сұруен тахарды дағыны. Андриан Афанасьевич білген бігеқа бұл институтқа тоқты ұлақан дерін ісқоғанына нұрыштан чинчер үлелер бір ектарын салай ашыта илен сағылаған үйтар кені ол бір ектарға бігеге қолбаған үлебетін барытын бірге тұтан әме бар жұмыты бар тахарық біттен баған саналақпын. Андриан Афанасьевич, мен научный салаячым болар. Кене Россияға онына андыгду тахымагар бит-билдер учонай. Кене үлелері научный гэра болбаққа бүтінгі нарокка үрдік болғантыны табдалар. Дойдубут историетін чинчидегер сөйді клады келдірәлдер. Күндіу коллега өтін, научный салаячы өтін Андриан Афанасьевы өргөлді құбылы көтінен жидек сенеге қадылевіт. Бағарабыт тұс бәйгатер онына жекер кеңетер кытанда дұрыбені үйлағатер үдіктен үдік сетегелері. Адриан Афанасьевич в течение нескольких лет руководит научно-исследовательской работой историков. В настоящее время он возглавляет наш проект по государственному управлению Якутии в коммуникативном пространстве Российской империи. Вот это лишь малая часть его личной библиотеки, которой мы все его коллеги активно пользуемся. От имени коллег хотим пожелать Адриану Афанасьевичу дальнейших творческих успехов, здоровья и счастья. Андриан Афанасьевич, бу НБН судьбалта хаскаргам бастыкы этичинчи юнгулете улустыр тыгын кеминеге ден үлагар көрдүргүнен улустыр бейлерин кемдеригер туспа итагаллах, туспа дөбүллах, солталах, эгестах терилилер күндү көстөрдү. Онна улустагы бу мөкү болбатах. Бәлірі дерін сілістіғы мұтықтақтың етіған. Ити ғана білеген кәлін құлығыры өте әппері аспытын кәнеттен ұлар еддеді.
мин толку дурбунан сахомуга сахонурота. Ити кысумуктар Александрын кирер. Бул ата бу улур атыр бит билим монгол, казах да, эле башкир курдук жандар кеккелер кирелдер. Тоодетерген сүйүү итите, хылгы итите улук туунан ту хайст уллади. Ити мандык ошодулур умуктартан улук ураты, улуктур ураты уллади. Бул эн тарыхындыры туунан эпти. Өтетін дұшылар кәлілерін сағына ұғайтты сүйеті кәмі береттіғі тұқ болады. Хақан өтетті үлігердің олақан кем көмдөйдігі оларындар әпті. Туыра бәлірі тәрігіндің болдықтырды. Оны берет ағататым. Өтетті тұқ атыр бұз үшін әдір біт. Әпті өтетті кісіні фонтовтан ағылаған, башарынтан ағылаған. Бары тұқ кейіп болдықтырды. Сағын тұп білден тұрыр. Орудаларына нолата мәле тох хан уру аймақты бөлектерін олар ол точно. Ол чақчы. Оны кемден ұтарбат. Ол күннен бұрын онтон ұраты әпті. Тох тәрәхендер малларын тұғынан әпті. Ол тұғынан де мөккір бөу бескәвете. Ол тұрық үшін әдір тох тілдір әті. Де бұл хаха нұрота. Еті орудовой тұғы тұтулы ағын әпті. Ағын еген де бұл шәдәліне тутулга чугавы тарде табалылыр эде. О, фороктор болана же уже федальный турук уже теренендер уже сайдан испитте хайылыр эде, хавалылыр эде. Жол тула мөккөр халамыты кеннеттен же этикем башарын курдук жондор. Федот Гюсофоронов курдук эле улу улахын үшөн эдер бит үлөлөрө таксаллар. Вот. Онда була бастатан туран бу саха тугун жарыгын берет тактырды. Шүйі тейтейін, шерге сұғы нағыларын еген. Оғдыңынан түмігер башарын Георгий Прокопович әтейтінен сақан ұрғыта араға бұл федальный тұрыққа чүгаған еген тоқтау өтеген. Деу ғағына де тұлық нүші государства дегелер болады. Деу ғынна сақа ұлығы, оның бұл өпсерінен Сибир ұлықтық ұмықтыр әме тұлық сақалар күрдік әме бұл нүші государства кирен улуктуру мына токта жылгылар бир болду бир болон истеди кенте болаты бу саха общественный тутула хепти же нүші государствотун нүші государства то чолурга феодальный тутулак болду ол нүші государствонун феодальный тутулугар кайдары хыстан хепти холбогон барын испек күнтүн тоха сыны болгу Тиреддим турар. Георгий Прокопьевич Башарин курдук ученыйдыр. Мен учуталым. Ото мен жол бар кинеха үйрөнөмдү. Исторический факультетке саха государственный университет. Вот. Отети билген колубура улустахын бар деген ден аттылар ди. Эти улата хин туура силистак мутак булар ди. Улата түрдүттөн эмнек бехе бар булар ди. Утун түрдүктөн баргынан баран тух болади, өпсөнөн көсүмүктөр тухтара закономерна. Вот, хас бидди көсүмүк хасты тухтан, орудалардан хасты улустан турар үгөстөк болади. Көстөн ичи бийиги холобура сайылыкка кыстыкка көрбүтүн көстөн. Вот, унат мен унат деп. Вот, ал ата ага бири Сергей Олор бокко өптү. Сайын сайылыктарга, вот, кыгын болгана кыстыктарга. Уну тагана өптү. Сахан болгана былыр. Әпті, оңақсы сүйе қол ұрыр, оңақсы сүйе тие әпті. Өсі бай өтті болдағына күйін, күстікке керектің инделеріне әпті. Отырден, оныша сағырден ол ұрыр әпті, сірден дәқсі өзі. Ол ата бай өтті әпті, ғылғы әпті, қаста дағыны көгілдер өйт. Кетер ол бата қаста дағыны әпті. Ол үйін көсі мүктен аттыр болдағымды, хақалары. Вот онан тухпут эти монголдары, казахтары, башкирдары кытыры тух олукпут сайды та хепте закономерная бир. Эпте мин толкуйду бе. Вот. Вот эти бибилер бу курдук нучалар келелерин сагына атырбыт эти ханаластар, бороготтор, бозулускайдар, намнар ден тух улус тирэхендер баалар эти. Муну бэлери тухунан тойтурдуак, баалыктардуак олордук турди. Жол ден учу казактар календар деп улус бастын бир бастын беле той тур кытты. Беле сыгындыгын баста улукту атактыр ди. Вот. Ол учулурга улунучулук электерин нене хас улус барай.
Утугупсынын нучалар биле календар биле бастатан туран ясахо мыйхатыр болох. Тулаты Юлиянын нолук курдук болади. Кендер болана мандык сурукка келдерин ясачны книги деген мандык сурук тактыр бит. Болунда же бу ким холу Юлия төлүркехта особенно эрдүндүр хурер болохтыр бастатан туран хепке. Ол документтерди көрдөк утугупсынын бигинден тахкат ух саха орудатын саха улугун Атрекит битрейт. Бентон таха. Вот. А так. Билингитер сюльбер. Билингитер, да не легко дать. Вот. Ого, набор Олортон, хепте. Отут бисере, отут бисере, тугу. Ате, хепте. Волости, где натр был битр. Ясачные волости. Вот. Ата тух был. Административный территориальный был легко дать. Вот. Олортон был на мин сот турбунан, хепте. Улустам нах бис алтаре был легко паровить. Это меня оттатым, где. Бо илине ханас өттүр болганы ханаластыр намнар илине өттүр болганы бороттор бөтөңдөр потурускедир меңелер баллары бетепти. Улус тентүгүй оларды бу каста эти хан уру аймакты бөлөктөр хол болгондор. Ага, августур хол болгондор деп бу улугу терер болгондор деп. Ондук бөлөгү улус тенаттыбы мен. Вот. Менин ер болгону эми билдер саха этнографы Василий Федоровичтен вот тохомуйгин эрде бу сиддүттүн торан огонун бурун кини тохтен аттырыбыт. Ал саха булургу улустары ранний Якутский улус тен аттырыбыт. Вот эти улустагыны багыр дойдум саксана билген өскети ден кетен сөпт. Нагану сухкин на хочену твохпут бігін уропу туга уритета хох полагала репті. Нагам аннык, вони мал нушалар уніфікація дінатті лоралата барибіку дук урор. Ген хайдара сыга өддібіл. Тау дятерген хас бідді умук бяйті твохтах уриталардах полагі. Кимері угастерге, кимері маннык іс турга мүлікарюнгнях болуқтах полагі. Хаянданы. Вот. А то үгэхэ бар булықта? Үгэхэ булықта, хэпте. Аны туран... Хайдыгы болбақ көрдесе? Хайдыгы, ага. Аны туран, бүгі жөмбіп болуына бұлыр-бұлыр гатта, ітетчі үлігірді ақ кем дүйді болыр доқтыр, хэпте. Ол ура бұл сақа хэрэ, хэпте. Индия күрдік, Австралия күрдік, дүйділер кәттеттен территория лақ болады, хэпте. Ити болуына ажақы сөктірір. Ити ол ура нұчылар кәлелерін сағана чай, хақаларым ол мұңғытан 34 тыңынша ақсаннақ ұмық болады. 34 тыңынша. Оғынан бұрын 8-олтын олар әпті. Сақан өлі өхметтен әпті, қоғырыттан әпті, өлі өхметтен қалымаға тие олар олар әпті. Әбітір өлі өнттен ұсмаяға тие әпті. Өте текен дөйдігі, жаңаға тие олар олар әпті. Тарғанан олар олар әпті. Оны интересінеген тылдары бір әпті. Тылдары бир, үгестері бир әпті. Қолыбыра, әте Кавказ ұмықтыры көрігін әпті. Кавказ көбіліна Кырас әпті, ерке әпті, Кырас ерігінен әпті, қасты нұрот олырыр. Әте Дагестан туғынан нұрот атырыр да, атуға үс тұрғын көрдіғы отуттан тақы нұрот олырыр әпті, әте Кырас дүйдігі әпті. Әбетір бүреттірін бұлана әме бір ұмық атырыр ғынан бұран әте арға бүреттірін, елім бүреттірін бұлан тұз туғынан тұллақтырыр, бәй-бәлі өдеспектір өтіпті. Сіддірін еме көрдіғі сахайрын күттеттен нәтіғі бұдан күрі олайды әпті. Оны бұланы чинші әтшелер ұрыққаттан қайырлар, сөқтірілдір. Қайда-қайда, бұл сахай нұрғаты тоғындық. Кендері сомы олыр туыра күш бар болады, оны үйерет айтылыр бұлғаттар. Сахай тұлы тоғы оны күште әпті. Олады бігі тұл бұд тоғы темі күсте әлі? Отымен тоқ-күдір бұнын тоқ болай, білі тоқ-пыт, бігі тоқ-пыт этногенез біт әпті, саха түріттен нитте туа өт, онды құрытылы әпті. Ол ата туыры күштәк бөлік кәлін әпті, туыры күштәк тірәхін кәлін бігітіне түмте әді әпті, онды күштәк туыры үгес кәлін бігітіне түмте әді әпті. Оты бігі сахаларға онды тоқ бар, бәйтін түйерер тоқ бар, өтдібіл бар. Бей түмшіпті оқпыт, наға ұғыл ақсыпыт. А дегер болуына сақан мен күрдіқпіне аджақы түмшілі ақымық. Итені болуына исторический документы көрдірілді. Хұлы бұр, нұчалар кәләлілер әпті, оны бастықы ғылдарыттан ұлы әпті, тұлбас жеттіртақ бар бұл бұттыр әпті.
Тулбаши тардах, улата бу хайдарка пшетихана дула хепте. Уа киндер була на агасулы гинен уже тулбаши тардах ба бутар хепте. Улата олюхмати дилер, халумати дилер, джангати дилер, химбир ол тулбаши тун химбир олохтох хайдарка тух тагне капсетар хепте. Идир курдар хепте. Идивар бир тух. Эти не чопчулы хепте. Дакастыр тюген хепте. Вот. Ану туран мините бу буньер эпитим курдук. Сахарнурота хепте, аяхсылыгинен хепте. Бу нуча государство составыр кирен хепте, нуча рахта благан билинен турар хепте. Итеми шоқтырыр жону. Түйінче 632 лахы билевит. Нече атырбут нуча землепроходе хэдэ. Ага, енисейский тух сотник Пётр Бекетов кэлэн. Бу сахахиригар бастыкы острогу тутан, якутский острог бу, милингэнч якутская хаявыт. Трюттевит острогу тутан хэпте. Он ол сыл хэпте. О тут бес саха кинястен хэпте. Ширт илар. Олаты бельсяге. Оха нуча рахтағытыгар хэпте. Олор кинястерин боллана 16 саха улуғын хайревит. Представляй деревит. Олаты саха тух улустарын хэпте. Улахан аарын хэпте. Хайилларевит. Представляй деларевит хэпте. Ол егер болдарына, ол мен әппет 5-6 улыс біле, ол самый улақын улыстарына ғыдалдары бейді, ол кенәстерін. Олар кәккәлерігер бұл тұғын, атырбыт тұғын олыру, кене ұбайдыра, әпте бұрауттыр, тойыттыр, анамлар тойыттыр бары, ол Бекетовқа бересеге берелдер, рақта атыр. Әте тұғын тұрған ағына нүтчалар келелері рейді, жон ұтшатуға нүтчаларға беріметтері олай. Вот. И тем более она, где был бундер, тарый бит, ту эметима хайю, тюннен калюет. Бу кёсу муктар была она бласка хэпте, бласка эдювилдера уроталарда хэвет. Была та эбэхэт хэпте, истеп булын, тайга булын хэпте. Онны олару кёсу муктарын была она эбэхэт арараллар хэвет. Кимэра ага булақтах, кимэра балыс булақтах хэпте. Ити саха тувар система тереми бар. Эбегет холур хануру аймахтары аймалкордары тух терминдары бол бары арқсаллары бет. Кемері аға болуқтақ, кемері балыс болуқтақ. Вот. Бласке ме? Онды болуан көрелілер, эбегет. Хаян дағыны көрелілер, кемері бұл аға боларға хеп тувары бұраптап тухты ден барысылар, амбаңда өпті. Онды болуан көсі мұқтар тұқтыры идеологиялары көрдірер өйт. Кендер болуына нар қайылдар өйт. Бұл қаз бидді ұлыс бәлірі тұспа түрікшілі өйт. Ол түрікшілерге әбіхәп болуына туыры атырбыт қан болын, туыры атырбыт ойын болын, туыры мен атырбыт кейі болықта. Ол кейі қатередді атырлар өйт. Онтан же ақсалар, кім ол атырбыт кейі қатуға өйт. Кім итіндік тұқтақ именно бласка тух ордук күшке тух брахтаған хепте. Онтон де тереннер хепте, де бәлін түрікшілерін хайылыр бет, үйескетелдер бет. Ол түрікшіні де тәңден көрілдер, ол түрікшілерін тәңден көрілдер де бағарсалар, кем қан боларын. Ол еген, мен көрдік біна, көсі мүктірі нар хайдары ханымса хепте, хайдары тух оғыз. Жүстік оғыз мүктіріні ойылылыр. Мен тоқ күдірім ол төттүрітін тух көсімікттірін төттүрейтін тәрәхендері туға бет. Наға қанымсақ бол бата бет. Туға жетірген, қолығыр кем қаяват бәлімек, конечно, кендер қайылдар. Серілі әтті. Оғынан барын, все-таки Улаханнан ғара әпті. Истепке олырыр әпті. Көсімікттірін қайылдар бет. Туға серейті оқ әпті. Көңіл өттіне қайыл білін әлдер бет. Вот. Оны болуына ол тұғынан тұқтырға, источниктерге ол тұғынан информация наға күйіске келбет әбет. Ити тұқ источниктер тухтар закономерно ғой депті. Источниктерге әбегет туыры мұндық соғытчу информация келер болады. Әбегет ол серии туыры айдан болды, ұчынар келер болады. А көңіл өттен келбіп болады, наға қаяуат әбет. Источниктерге білдіет әбет депті. Вот. Мен бұлдана әте бір қолы бұрағылық мұн бар. Әте атырбыт білі Чыңғыз хан сәрейті. Чыңғыз ханы мен нар қайуыт, бұрыйдуыт бұ нар бұл жону әпті, қаяуыт, сордауыт әпті, бұл балары олық қоққын бұт әпті, балары боларына меркүш үттіні қаяуыт, қол бұға тауыт. А жеңір боларына туа өт. Әке бейі бары біле өт, әте арға монголдар баларды, ойраттыр ден аттын алыр өт. Ол ойраттырың боларына монголлардың әпті, хамай туық
были бургут вахта история лахепте. Ол Чингисхан салана хепте. А трехди вот омука ветвит хепте. Ол айраттран. Олар булла на тухта хейте хух хепте. Тухта туга хух. Мекюйте хух. Чингисхан тугун тимушин тугун блахан билиненнер. Кеннер улустара киреннер хепте. Ол киреннер хепте. Ол келин Чингисхан империя бир бастын местыны былан туралары айраттран. Тоже зерген Чингис сразу ол билинелерин истем баран бетин хепте, кыгын бетин аймагын хепте, ол айраттыр ханнырыгар хепте, керген берес ол истем баран хепте. Ол ата кендер тух курдукча доғырду хепте, союзник курду бола бұттыр ол айраттырын хепте. Онды көгес тухтарға, көшемектарға баралырға бары, казахтарға, башкиндарға, вот. Он на биеха сахаларга. Ага. Были тыгун курдоди, хепте, бастан. Были нучен бастан, ол арга сибирге келер бола. Ол сибир, ага, сибир ханствоны үлтүртен агар. Онтон же ол хакастарга тиер, хепте. Билеттер тустырынан истер, хепте. Нуче рахтаат, хепте. Ол сурах, хепте, хим бир тарганар бола. Степту болын, тайгады болын, биеха ими тиер. Ну, олан биеха ими чиншер болақтар. Хайтлық болу, хепте. Вот. Механик пар раха итинник түген хепте. Раха хаявыт сабыдыллават бу уэт түшуя бу бут туақтырга, түгеннерге. Ити саха сире туақы нучы государства хаставар кедитер. Вот. Ити кем он ақсы сүйе олар бут, атыр бут историк бут Герхард Миллер. Ити кеге туақ керді. Бу саха нұротын бир бастын рахтаа курдык бағылыға тыгын Урахта благан амбастан билинмейді біз. Вот. Аны тұрын, этимен әппетім бе тоқпыт саха ұғылычу этнограф пыт, историк пыт, Гаврил Ксенофонтов еме тұғын еме тоқ дейбет әбет. Кені көңіл өттіне. Урахта тұғын благан билинмейді әбет. Вот. Кені кәнінтен болуына мен ұшыталым. Еме атыр пыт историк, историческая наука доктора, профессор Василий Николаевич Иванов. Кені сабығылырында ме ондық болын іспетевіз. Бұл саха сире, нүйчі государстығы қол бұғыта. Ол еген мен көрдіқ біне етікке қасты көліне әпті білдір историктар бұд бары бейт түмікке. Кәлін тұрыра аджақайын сөқтірір, онына аджақайын етегатер. Ол ата чақчынны көбіттен бе? Ол ата чақчынны көбіттен бе? Хойыр ұр күні көрін тұрбыз соқ бұлға де. Историктер бұл чоғын айдар трафтовкаларын бейге идеология дені тек бүтін әпті. Оқ бай, ити идеология бұл батақ. Ити тұқ источниктер, тұқ источниктер түмі де ұрыты әпті туға болар бұлға де. Әме образ болар бұлға де, образ әпті. Оны де бұл ағатшы көрін әпті. Особенно бұл әдеркілеуіне ағын әпті. Бұл бұлыргығыт тұғынан өддібіл бөскүрі болады. Өддібіл бөскүрі, біліңе өддібіл болады әпті. Бұл бейі тоқ бұд чинчиеві әпті. Чинчиелер түміктер бір тоғы орын нақтырай. Именно источниктерге ол орын оңылығыттар болақтыр әпті. То бар сығыр болақ бұдына кем бағылақ, кем кеқтақ әпті. Маны қайын сөп болады, ханаттан көрен әпті. Хуманыры олар пакка бұл, именно бұл бейі тұтылы источниктер әме қаттан әпті, ұрытан әпті. Хем бір хұрғын әп болады. Вот. Мен қайдар өйдерім ондық, сұрға ғу қамық болана сүрін источнигі тұқ болар. Номақо кел біт. Бұларға сәхеннер, үйенлер. Вот. Бейі қыт жол бұтығыр, саға фольклорға болана тұқ. Әлбек тұқтар балылар бейді, сәхендер балылар бейді. Сұрылақ қалбыттыр әпті. Ол ұғығын болуына бейі жол бұтығар тұқ, осы өйінде 19 сүйе аджақайын хайдығы дейді. Осы өйінде тұғын тұғынан ол кемі болуына 40 сүйеті дейін аттылыр. Ете үйенлер әлбектір ол үйін мұнық цикл болбыттыр. Ете фольклор үйретер, чиншешілер білерлер. Әлбіқтік сайдан әпті, мұның бір қалыпқа кейден әпті, сүкіл бола албыттыр әпті. Оның сүкілдерің болуына атын-ұмықтарға наға мәні көсті өттір әпті. Вот. Бұл қол бұр тұғын тұғына құрдық сүкілдің болуына. Бұл кейінірі ұлыстарға болбаққа
люди, хоту улустаргами, аджахайн сайдовитовит, этинник туахтар, уйендер. Нар тыгыны капсан килен баралар. Кенни бандык олубута, кенни бандык баян таян олубута, онтан окендеки же мучалар калалар, селилян алалар ден. Этинник уйендер эбэхтарывит. Вот. Олейн, беги историктор бу, номаха кибит уйендеры, ол нучу документарын кэтта тэгнэн көрін әпте. Тух итегас парын, тух менің мұндық токорутан әбен саван хүрібіттарын сыйын әпте. Де бұ дегнәқ стилиски бидеге тиекте әкпет. Итіндік тух ұсты қоғыс проблема бар. Иті ұғатты сүйе, особенно ұғатты сүйе тұғын кемін береті. Вот эти блигин этеллер де әлбәқ ұлыс қолуыра тұғынтын қуатан сақаларды не бүппеткенде, ол қолуыра тұғынан бігіргетілдері. Бәл анавыр сақалар қолуыра әйте далған, кенлер атын омықтар болықтыры дегені. Онны тиен бігіттен бар бұд бұқаңыстын қуатан тиіп бет сақалар қақаның отты. Ото қақа болыңыр олды. Ото, особенно хевеске кемге туа бет. Эн эпит тух этин кайдар орунна хурдук көстүрөт эпти. Хевеске кемге тоо жетерген эти саха номоктору даган эпти. Нучуду документтары да ону кайдар докастылдыр курдук. Холобур эти тыгынча 600 түрдүн келлаха биле айданнах бастыкы нучу боевозата головин. Биле кини перебистири айтырды. Окантан же биле айданнах тух түгендер болалар хепте. О кенеттен куттананлар хепте. Холуыра бу сунтар хахаларын, оны жүрбе хахаларын түрттәбет бойдан кінес хепте. Жархаттар онда бордоннор бару түмсеннер хепте. Түс-сүс кетие хаха көхен борбыттар хепте. Ол тухынан үйендер кеме? Ана олды? Бүлюге. Аха, ол декке. Аха, бүлюге баралар хепте. Ити болан исторический факт. Эбетер хоро хахаларын болланы эти бүтүктен боронтон хептеме ул галайынтын куттанандар ул жаңыга бараллар, өмөкөнгө бараллар. Эти мистериски факт. Аны турун үйөндөргө мие биле тыгын ирсени. Биле бердин биле пайдырын кытыры, онду биле эти Нурбашан улаттын кытты ирсени. Эти мие мистериски факт деп коюп. Ол күндөн барын мен өдүрбинен эти тух боллады. Биле тыгын лишне. Кини туга сабыдылы хепте. Кини туга тухте хөвү жайыта. Кини тугунан бел өйдүбүл жайыта хепте. Аджахайын хаявыт. Бу бихи билибитин хаявыт. Тухте хөвү улартан турар. Уту билден турар. Тыгыны олуктаны саха муур рахтагы деген хынылылыр эти. Саха муур рахтагы хепте. Вот. Оно нахаманнык биле нучу рахтаты курдук сынылыр кене конечно хатамап булады. Огуна бара химбир онду көтүбүл бескетеге жолуң жоңго. Ити ту химбир идеология көрөгө курдук болгон таксар болгон депти. Ита биги биле бит ити особенно хевиске кемге ити биле класска общественный класска арары депти. Идеология өтүбүл аджахын жай бите ди. Депти особенно бу общественный нуркаларга депти. О курдук болады. Ол иднигер итиндик ту идеология жай ити мен хайык сыныгы. Вот. Огынан барын, эти билин, особенно бу битэхик уон сылыгер. Бии археологтар бы дя аджахай туах, атырар туахтары арыйылыры орын туралар. То бары истивикип болы. Бу кинера улустарга бол бакка хоту ме. Өмекөңгө, томпоо, халматия, нуче келин иннина хепте. Мыны датировкаланар хепте. Дя хаха туахтарын. Өтөктөрүн болон туралар. Өтектүрүн күмүлөрүн хепти. 14-13 аны туран бу намга баллана бу былырын. Ону сүйөнөн датировкаланар өтектүр булган туралар. Вот. Индегенден мин топкудур бунан бу билинге археологическая арыйларын баллана улук бүйүк тух бутун былырга историятын тухна өдүбү бүтүн же тухтан туралар. Улардан туралар. Хепти. Төрүт Ача биги келиу мукутту төрөт мукуттар бит. Төрөт боо болади. Хай бу ону сүйөттөн ала. Мен ала бир пет мөккөр бу. Аа. Ону сүйөттөн ыла хепти. Мен олор булак бутна улаты улуктак бул болади. Ону сүйөн бийиттен почти тынчы ыл болади. Хамы кырата. Ылата сахан хепти. Нучан келендин не?
Бу билигми сахаерин депти территориятын барытын билен олор олор бит. Билен олор олор бит, онна кыра-кыралан хайыллар бит. Биле бастатан туран бульчуттар, балыксыттар, онтон сылгы итячелер хепти. Кыра-кыралан тиеннер хайыллар бит. Олсуят олор бит онна депти. Тыкыра-кыралан. Наха маннык кеңдик хаяваттар, огынан буран билеллер бит, олорхат олор бит. Вот. Холовур, это бюлюге билден турар. Эти кебеяю өтті, бюлю өтті, хепті, оно нюрбай тие, эти хеддері белелер өтті руккаттан. Білі, мен әппетім, кім, бойдон кенес, білі жоны, жарқаттарын, бордонырын олейін бюлюге котар болдақтыр, білер седдері өр кота қатыр болдақтыр, қандары атын деке бар батақ болдақтыр. Ол ата руккаттан белелер өтті, онда маннык шүйіттен олуру көптен. Вот эти жаңыға саха олар бұта нүші документарғар келбеті бар, ұрқаттың білдер. Түгінті көпі жұн бұтақ? Түгінті көпі жұн бұтақ. Нүші қазақтар оны тиелдер, оны сразу қайылы есак қоумен керен баралар. Кендер туақтыра мәле орудаларын аттыры білдерлер. Байдылар, оны туақтар, туматтар еген ұрқаттың білдерлер. А мен әппет археологтарым болғана жабу өмекөңі, томпоу, қалмайтие болалдыр. Ол бұлыргы, олық бұлыргы. Орту өте өлерді халана ауыт оқ. Эти бәйінім еттін дейін, қолубыр археологическай өлелер баранлар дейін, келінгі кімің әте өле күйірді әлбәті. Этінне қаз бидді көміне қағы кәнеттен ән өләген теориеттіні көрі жүбіккен бегір кетір өле төлбай. Окурдук, а? Хадере толорон берер булактыр, дейтинге бар күстүйөр. Толорон берер, онда жебу кенегаски, кем битер жебу халгы. Үлебетин оннук кайдара учуаттан эпти, кайдара терен. Оңурур бланнакпыз, ол эти археологтор кетер. Андрей Афанасьевич, энди бу келиңин көлөнө жоңго, эти 17 сүйөтүнөгө биге сахалар амбастан утча келин инине олугун көрдүрүүгө эти историяны сегетивитигер төгүү болбут кеген клубрейген би билинебит, уну тыгындырхан номохары болбакка, олура хыджыбыт кырджык жиңнах личность бүгүтүн бихеха. Аридант. Эти тегендер хантуны кине бит тухулумна, кинеге да бар, узрана емне да бар, этенне таз дойдуга тахскатта тахаста, дойду тахмыр кетте биллилер, бу кинене хеттерен. Эссей бихиге бу тегендер хан курду кихи битин веретиге тухти бети. Мин басатан туран эпитим курду источник тибет. Кини бар ууга нучу документтер иккетер ахтылар. Үшеге боллана Эти кине сене махары бүчүкү уулу. Биле Ырактагы тиен ол Федор Алексеевичтин аттак биле Ырактагыны кытты көрсөт кепсеттер кие эпти. Кинире туга барышы. То актив болду, хурюйта бар. Бу мен Ырактагы тийбе деп болду. Ага, мен бу туук эхем тынин дир эпти, тынин дир эпти. Мен эхем нуча Ырактагыдыр аммагна эпти. Были сыгын улықтан, есак төлен, өсе аманат берен, әпте бұл нүтші государстыдығыр білі қол бұғырын туғынан білдер бітеден әтен тұрарда, ол мағыры бөжеге олай. Оныттын туық әте источник тибет, оныте бұл саха нұмақтырғыр бар материаллары үріді. Бүй болағына бұл нұмақы кейді де хорық жондар болағына нар итегайлар өтепті. Тух пары кейін бетін итегайын керен баралар. Хұл манына кейінде бүкейін өлірді, бүкейін қаяты деген итегайын керен баралар. Ол әмес үйе. Тоғы жетірген фольклор туға үйен болын. Қандық бары жанр. Үйен болын, болын, сәхін болын әпті. Олыңқы болын бәті туғынан әме туқтақ законаменестақ болады. Білі чақчы бол бұт әпті. Қайыр керер олғынан баран күбілер. Әбей сабы бар болар әпті. Мен бір қолыбыр ағылықпын бары. Ете лөгей тұғының үйені. Оған әтті сүйеға тенше 600-600 сылларға бұрауыттыр, онына баяғантайдар, үккірділігер аджақы ұлақан тұғық конфликт болын аспет әбет. Онына болағына бір өттіттен бұрауын тойын әпті, өнекөй байын.
Ну, сначала было у Нюка кривой динатлер, эти кинепти. И кишет тут было Баян Тайдар, были атор Бахалактера, Бакчигир Барсуев, хахалы было на Бахсуев Роднер, были Далан Роман от Тамихи, Барабилеви, кинепти. Улор Ильсянера, а Дяхаюн Кишкевал, ну, что такое, на какие битые тепти. Угон убран Саха, ну, вор был на эти туганан хепти. Ну, мохтурум был на Хаяваттер. Улреал бы трепти, туга исхохана даны, он на туга даже тух были главный или тухтера герой трепти, улреал бы трепти. Наор юя на это бятеми улри, а то улри бы. Любой брон бахсыр однер ген тух, а то нар был бы тул юя непти. Дигер была она туа бит, меня тимди. Сюрин дюроя ол бороон бириме билдериме тоюну үнүкөй байып тепти. Огунан барам тоору хепти келин. Баар 19 сүйе болунсеп. Баар 5 сүйе халынтыр болунсеп. Тоору ол үнүкөй бай биле ол баксыр оңнуру кытта биле ирсеяне хепти. Тоору ол лүгөйгө сыстан алып тепти. Итеме лүгөй бий махабыт. Лүгөй болабы. Үнүкөй бай ондур лүгөй кире алып тепти. Аны туран эти атырбы тэмэ дюрой чыңады. Бу лүгөй оладен биле ойулыныр ди холу даландарманы гэрэпти. Жигер булыны ол чыңадан булыны ол өнүкөй байтугади. Ол эвит эпти. Уну ме ол тоору лүгөйгө сыйрэн ашпитти. Холу эти бир улар а эти бир тип кубулуу биле улар ий туга холу бура ол болар холу бура. А так, эти никто холобурдыр мель бэхтер. А мы тронны те тыгын, он не лёгэй, и кырдылыр гэр холобура сыгын, эти бы кирны дах сводын кэнтэн альбах нэр кюрюэс кэнтэ ди. Эти чахчы ду, он на тэн байлах боланнар утарата тусы. Ото сюрин чахчы ту тух болар былади. Тыгын джона, он не лёгэй джона хэпте. Бороттар, ханастар, и кырдылыр хэпте. Нучалар кэлин инне, нуча кэлин инне хэпте. Атанлыгы, коталыгы бар хэпте. Конкуренция, ну, человек такая. Меня тем, а магнай был капсетивитый негр, были улус, тарягену туганан капсетивитым где, маннык кёсюмок тарга, маннык закономерность барден хэпте. Хас бидди улуска хэпте, маннык ол улугу бахайер хэпте. Бахалык бас кёске тақсыр хэпте. Ол бас кёс жандар болана, атын улустары кэтары бэхэт, хайыр, коталар хэпте, күректэхэр хэпте. Ким тойон болар, ким хан болар хепте. Эти көсүмүктөргө болгону биле тохта шериити жок, тохта кагылгаты жок хепте. Улахан кагылгаты жок. Улур буллактарына хепте. Хаяндыгыны таргаалдар. Каз бидди ыл туунан, каз бидди агылы туунан улурулар хепте. Вот. Мунду улахан тереген хепте. Улус кудду государство кудду тереген суук болар. Тоодерге да тай белги белерге курдук. Даже без ретебе лех олордохуны, без тебе сюе лех олордохуны, и ехе, хаянданы улахан тух, мечерен бар булахта, ходуга бар булахта, учонуры били итер булла, эти че сюе хепте. А сахан булла ана, нучаларын, келерин сағына, хорок байдарын 200-300 чеке тебе лех тух байдар оларға дебетті, хазде хамай кереті хепте. А тыгын жону өстел бях сюе лех олор булахтар еді. Вот, олеген тух, тухта сейте ух, эпти, элех, кемге кендер мандык тарган олорулар. Бүле, олдырын, хаз бидди ул, хаз бидди ауу, эпти. Онтон болан же, хорох кемнерге же тух болар, сери болар. Кимере серили хатыр, кимере хайы хатыр, эпти. Онды куттал терян келлена же хайылар, түмсе хатырлар. Де ол түмсе хат атақтырына же тухтырын, түрікчілерін тух бар, бүле тухтырын, бүле, ким аға. Ким бахалы булоктаган хепти баарса хатылдыр хепти. Жондук мандык нучилет тахы мандык центр стремительный мандык. Ата хим бир ол сүрәһендә баран яһелдер. Терендә бас кии бар булокта. Ондук то олады. Вот. Биеха булнана билдән торыр ва хәтти сүя нучалар келен яһелдер хепти. Ол сурах келер була биеха. Уны истендер дә биендер кепсәтә яһелдер булак, бәбеләр кертләр. Жонда ким хәйер, ким биһәтти түмәрдән дә вопрос үскүл булды хепти. Закономерно хепти. Вот. Олегенде бу кемеде кыргыз үйөтө жана атыр булактар бегендире. Вот. Ото бу лүгөй көрөк хепти. Лүгөйүн болгону тух булды. Бетин
тогда сахами крутят тягнянин арбалай. Он утаганен все, бьете давно, кинетен удупинден сананин сепал. То где таким кини, были туричутин кардоха, умоютун туричтех была жепти. Умоютун туричтех, умоюм была она, туга, элле кинна болар была жепти. Элле кине ху кучит была жи. Олин кине, ага, кине была она, олин хайир была жи. Били бравин, мин ордук кушке. Урдук бласке брав так пунден, это хатгире было хепти, ол хагана хепти. Вот, он беллеригер, бороготтор истеригер, он только двир барбал барларга, илюгегир был бакка хепти. Олин берем полактор ханластарга хепти. Вот, ол били ханластар бороготтор икардлагер били күрехтигилер хепти, кисилер он тахалар, түрдүлер он нахатар. Вот, а то мы сабаглыр бинен, нучалар келелер сагана. Эти 5-6 улахан улыстартан хамай бастыгнарынан бу 2 улыс болан бұттыр. Ханластыр оны бұрауыттыр 2 улыретті. Яны 2 улахан тух болалар бұл улыстыр? А улыстыр оны бәлір еме бөлікті хөлдері бет. Бұ чугасты улыстыры кәдірі. Мен тош... Бөтіңдер... А, мен чақчы білемін бұ бұрауыттыр олыр бөтіңдері кітті күшке сүйәсті әқтірі бет. Оны ол баяғантайдары кәдірі. Олар болдағына Эми бир бөлөк бололдор хепти. А ханластырым болгон белери өтүлдүрүптөн же бу жүрүктөйлери кытыры, меңелери кытыры хепти. Вот мен эти иши батурускайдыры билбетим. Билген итини ырыта хатыр. Эң кеп сенин истил романды кана өскүр. Кулубура бийеха мейи битиге канан рахим бир тоо бар бит. Эти отту тоо. Сомоглугу. Бит тоохтор халан хабыт. Сомоглугу. Ады буллагы сомоглугу дейт. Он келер нучалар хеллер юден тоолу түмсү биттен. Бийуланы менни кулубура Еще и киска голова серии был батах. Куран жылдар келелдер хепти. А что оно олы мүктөйменге келелдер самоглан бе? Ага, блин, тоқтыры астыры тебе пол. Олеген де муниста атылы. Хоргуен кенім баралар, өлі хеті өскүр хепти. Олеген де муниста атылы. Истепкалар орбықтырын де хобынанлар де көе атылы. Білі тоқ оғыз, білі отта оғыз, білі алықта оғыз серге. Көйәтір болақтыр. Онды тиендер де онды олақтақтыры күтті де күргі болар. Оты тиен кенеге ғар, тігін ұғыға дейін кенеге ғар, құрибутын онның ұғық білген барды? Онтын қалбыт күнін барын үш қоғаны ұлырен тұры болады. Еті бұлыргі ұғығын тұқпы. Бұл көлбелен ұлырыр жон туға. Бұрағынеге болады. Наға ұлақын болмады Уехтехтранше. То где таким тух поллади, бу эти терьерки, эти тынку тут жандар да, байдар, кине астур терьельдерит. Кине билден турур биатин билер ружуну муньер поллай. Ай махтарын тастын ай маган хепти, он же чугастул ружуну. Онун битер. То где таким бу уехан тух поллади. Дучилэ теха ажаха интимне хепти, деликатный густух терьем поллади. Сүрін түгі өйді бөлі түгі, бұл айылардан әпті, бұл ороданы әпті, бұл ұлығы қайыр, араңатшылыр айылардан әпті, көрдөңілдір. Бұл кәлер ғылға бейтіні наға әреддәмен әпті. Бейеға қолғыр сүйептер, ғылғы бұтығар, оны бейеға түгі үтіңі қаян ден, ағылан құлын ден әпті. Ити сүріні дейті ол. Онда тоқтартан, еңін арағыз білі абағалардан да құтталтан әпті, көміскен де, көрдігі. Ол ата ұғық түгі үз қоғана итеғал. Итеғал болды, бастатын тұрар. Онда емені бұл ұрғыда бұл ұлыс әрі түгі, мүдіне ауылдады. Онда тұн үңір айылары болы бәлерін кендері барыда. Емені бұл ұлығы қайыр, арағатшылыр айылары әпті. Онда әрекқа қайылар өтесе, бөтегер Атын улыстар айыларын әме қайылдар әйбет, айылар кеме үңәлдар әйбет.
херекка. Вот эти намнар, бороттор, вот бейлер тустус по айлар дахтар. Оларга серекка ми хайлар юнгалдар бит. А бидне эми хаяман дихордаман би этне арангачилак биттен. Олен де бу кумыгынан ихалдар болахтар. Хетте күрдік болдайды. Вот эти билген тэллер де хуяга наха шоу күрді бола халлы гин. Вот эти ми, эти ми бар. Шоу онна наха улахан эпті. Кара, ана тэйте тэгэн дахан кенетгер, тэгэнда та имлига дағаны күрдіққа халубра. Дақтар кергелен оңырур устарими хочақ сарма күрді көстер. Дейте олата, эр кейхи дақтарға сыйхан етен тұқ көстер. Иди... Эбетер эр кейхи дүбі особенно бу таңас епте, таңас сап онда бу кергелдер епте, олох саха булырғы епте, үгейін епте, хаха булырғы туғын таңағын, отын жетін олох бәтінен көрдірер. Мен бастатын тұры дене дехпен бар ол. Олох бір еведі. Тау дейтерген бу кинені консультациялауы жондар бары археологтар еведі, этнографтар. Бары ол қағылардан, бұлымнылардан телегарен әпті, білі материал бұны берен әпті. Оны те ұстарын әме, бары ол өтені үтіктендер орын тұралар. Бұнан өтені баратын әте аяқы, мені те историк боларын бұйытынан, этнограф боларын бұйытынан, оны олық авторитет нәтәуін. Ете олық хақа боларғы олауын бәтінің көрдірі. Аға, бәтінің көрдірі. Тоқты туға қоқ. Әбейті ғабыты қоқ. Киргетиде хох. Отчагына буллагына хулубра бу эркеги үддүккө хулубра турат. Ото үддүк пе боллай, үддүк пе боллай ди. Хаяту бу улус багылыга, тух пар оюндарын эми, оюндарын улахан агар эми бары эр жондор боллактыр ди. Те биддеме жол удаган түбе хар боллай ди. Вот. Уну тух пар биле белитике болдун, тух пар мандык, ото сери билдин турар бары эр жондор. Кыттылар болдықтыр. Әні бұл хүлгі етейте ме барыта әр жон. Дерігі болады. Хүлгіті оқ орудалар әпті, өлдар әпті, жадыңы ақсандырын кирелдер әпті. Хүлгілақ болуқ қынаны. А хүлгіні болдығына әр жонын көрір болады. Ол әлгінан барын бейіт өрет жәргіп бұл сылғы дұу ұнақ сүйі? Хүлгі. Еті нұчалар кәлінің сағына ордық күшке хүлгі етейте тұу қайды өте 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 Қотондарын Қотондарын қыралар әбет. Еті құлан атақтағы білі тұқ культура. Құлан атақ культуратын тұқтыра. Білі қағайсыва сұғаннақ жейлер әпті. Барыта күрділілерінен әпті. Қотондары қырықы баяғылар. Ағаяқ жа 5 әрі ұнағы тұрыр өпті. Еті қотондарға әпті. Еті қойық күрді бұл батақ. Еті чөші бай ағанағы білі, оң тұқсы сөйте ағанағы. Тоқтары, саха тоқтарын көрдіңі де, онын болын жақы ұлған тоқтары, қотондар бағылар. Шүсті сүйіні тұрыр оқы, етінің қотондар көріпті. Ол кәлін өскір. Ол тауы де, отшаларға аты әрген хайдары біт, осы бен әйте білескелерге, әйте өліқме бастатын тұры, өліқме көл көмек болалар де. Ол туы қатшы епті, хақаларға үшіктер біттір біт. Ол ең сақалар, бұл ұнағы, осы бенді, ол ұнақ әтейін онында арғытын әлбәті ғадылыр әйтін. Тауы де ол тұққа атыға қарағы яқына да. Қарыстыққа бұл әме сақы үгеғе болады. Бүйін ұрып бұл үгеғе болады. Атын ұрыптарға хақы құрдық ұнақ суық. Оны сақы сылғыты ме. Чарай монголларға майгындыр бар. Сақы ұнаға ұлық кемекіні оқ, бейхір бар. Еті бір тұқ бастың тұқ бұл сақы ұрып бұл үгеғе болықта. Тығындар қан әң көкін сүрген тұғы тұтты. Тоғы бұл кенен нөй әртерге ғанының? Құраттың түрі тәқпілді ғым бір тұрдың қаңаластын. Қаңалас екес малтан ұттың. Аттың өтөбелден тұрыр қаңалас ұлығын ұлаханның ара бұры ғым бір түгінтін тұрдылақ бұл. Қансы жан тұрдылды? Еті бастатан тұран, аты екегінен болғанда мен оға аспеттен істер едім түгінтуғынан. Құраққа Ете күнжағыста ембір кепсілді. Өсім мандық жілдер еті. Бұ құраққа тұғын бұлғынжаға дейін бар еті. Бар әме істі өкіп бұлы. Ол бұлғынжаққа қақалар сағын олар олар өші қайылы ұтығылағылар еті нұшалары кетірі. Ол тұла мен кепсен бе ол болар еті. Ол ең интерес өскілі болады бастан.
Он оттон били студенты так бы на бир хобилю книги эти шинофонтов или ядат эти. Эти. Овердах питтен. Эти книги, а магнит ты ничего то ущущать, то он сидел лаха так харбалади. Минут человека крают, у школы уроне много набран. О книги мяхать у воспита магнит. Я он уже, а он у мачея. Олорон так сраде. Тогда туга обрагать, а джахай тох хобур, хобур образ. Каставаны мандык тохтах тахамнах. Бастыка тахам мин хуриевынди, улевер. Олох булыргы. Оны мин архетип ден аттыгын. Бу олох нород туга хамай иси хиттен тахывыт. Бу нород туга бахалыга хайдах булых тахай. Эпте. Народу бахайар кей хайдах булых тахай. Ол өйдді билкейлер бастан. Антон дьявол тыгын тугынан дя үйендер. Юскүллер ол тугу архетипы кытта сысталлар. Онтан калин еще минеттем дю. Калин хойюкут вақтар. Но вақтарами хайдылар. Хол бахаллар. Оне оннук дя хомур образ юскүр. Оты кене хайдах ол бүтін ханны көмілі хаттасын бей ханымы болып бұтта? Отан тыгынын тух болу. Улучи кей болу ади. Көндіру тойын болбатақ. Ол еген үгес бұйытынан көсі мұқтарға етіндік тағымнақ кейіні кистен қайылдыр өйт, көмелдір өйт. Түбі бары біле бітті. Чыңғыс хан туға могилаты білді өт, ұңуаға білді өт, онында бұлалары харбақ. Түгіні ме, араға қайдары мандық кистен көмпіттір бұғылақ. Атын ағатын мүнден дарқаның оға көсті өт ағады? Оғы, көсті өт. Көсті өт. А так, кені қайдан өліп бетем е білдіпет. Түгінші алты үшт, ұты бір сыл кәнеттен нүші документарығар ақтылуы бола алмын. Бұл ата бәті өліп бітті, әветір ол күргіғы ден бағаран дұу, хаян дұу өліп бітті болын сөп. Оғынан бұрын, мен хамалығыр бұнын түгінің нүшелер кәлілерін сағына хастақ кейбет. Күтжағас оғынер. Ты билден турор бар ол холворите атаман галкине кетте били серили хен савана бар хаяуту булу оннер бергевити булу ну багрин десеп холворе да вот онтон да өлүнсеп огуну бирин эти ханластар номоктурун ырыттаха хепти үгүс номоктур тух тилдирди тыгыны нучолу өлбөтөктүрү бяте кыдан бирин өлбүтөдү ну ошо өлбүсүрүн ыйын берелер дейти нүмүгө онтон онун хасы кагы бар батага да ух Қағы ұқ, вот. Оты бар, білбетім, жолымнықы бар, бар көсті, оғынан бұрын харбағылы өт. Жыңыз қаңы ұлыған бабылынық бар де, онтын бейтігінде қамбылтығырын ұлыған қолуыр ұлық, рақтан көстер, балай мөрдікті қамбылтығынық тұрын сөпті. Оты те, білген күшке үле бара тұрар, қағыласты ұлығығырын ұлыпсайынан, апшесіне де тәрәхіндер. Это не гопрогу туралар. Жугускай салта тахин ойоркен. А то билден турар, учуи булат ахта, оди дарген тыгынын тухпа, улучу ке. Хақалар болмакка нушалар эме билеллер өткелі не хепте. Ити саха номоқтурыгар хепте. Хорох номоқтурын болана нуча казақтартын. Хепте, уескен хепте. Фольклорный сюжеттер кирехтарын сөп. Хепте. Саха херин олақтау жонугар барлығар туақсығын нақ ке. Бейхі сақалар керіп ол баққа. Бұл сәнің рүкі жоңын үнік өреттіғын ақсын әйқы тоқаналар керелдері. Біттен бір әріге болуын ұстығына айы. Өтеке бастатын тұран бейлет қайыс өйірілі ақ. Туар аманның интересіне әріге көңіне ғанары. Туар аманның ұрыт қолуыры білі біт тұғы әріге не әпте. Олақтағыны қуық қынар да, оларытар әпте. Тосту оларыр арыйды болын, хем бир үшуі болады. Болады бейі көрігіт сайдар, бейі білігіт қайыр. Бұл исторический тоқа білімге әпті чүгәйір болады, әпті дегінің білімге чүгәйір болады. Оды мен бағырым әті бұл әтеникуля әдір әтчет сүстен нәді. Білігін әттін қомуя қиын бұлырге әттін веретір веретіге әпті. Әдір әтчет үшедік сүсті бәт. Археология балдар, үшіғой, мен оны білемін. Археология балдар, этнография балдар, а историктар ағаяқтар. Олық соқ дейіппен, но ағаяқтар. Ол еген, мен олық көрдігі әріген әуін, бұл үйтігіне өвестен әпті. Бұл
бұлырғы историяны веретті кәпті, особенно әдір үтчаттар қысталлары болды үшін болады. Андрей Афанасович, я был бегин саскан туллым, гүлейдәхыл, мұнын еқы бақан бастан тұрантырағанды. Онна бұ гүлейдәхылғар түбәхіндерін беседі и рассказы якутской истории декенге тағандырды. Ите қасымен бұ үйәчеппірін сауыл әбіт кемінген чөкөтер деді тек қойаптығым кенеге. Отыте туқ, менеті ордық туққа, қағаттарға, журналларға тақсыват статьялар бұн. Расыларға тақсыл статьялар бұнен мұн қобыр үнек оңырдағым де. Ол енігер Фүрбетші ғылын нарат дөрі ме күрағыз, чарас соғыз әме кенеге ләқпен туықтен, исторический этюды ден. Этюды ден, аға. Мәне қпір қаз бетті ченші әтші қайын нады. Қасыры ғыл аспыдың кәнді қайдары тоқтан әпті, тоқту түйен біле кәндігер көрі түйен әпті, қайдары Токуйдун нада, апте. Тухел беху леледне, ту он бупун ден хайдар токуйдун нада, апте. Бар туара алгас кирен сёбде, туара сыгы хаян, сыгы салаян да, бар үллен кирен барбетун болу. Ону хайдара чинчиен апте, токуйдан хаян нада, үлегдиен нада. Отчонара наука хайдар болады. Тамин токуй дурбуна ондук. Оттенен эйин көттөлү эле хэп жон ичи краи дүйөртэтчилер, историктер детелерин холура бу жонго улус ахагас кын дин чолботун билетилер хэп. Онна бу бэк ити боростойду кеге хой дэнэр тылынан кепсигин дин булади ити бириксин ити хурюлорганан даган. Отчогны историк публичный болара сөптө. Историк публичный булуктах булади. Историян тух общественная наука булади. Общественный. Бу историк үлләбет түмектері әбәет туық ағатшыға әпті. Нұрокқы түргендік тексен наны болады. Отшы оныры ән білін туғалақ болар болады. Атак маңдық ән әпетін күрдік күрдік ағыры наушыны тұғынан тылынан ғұрылуып болағына, өші ағаяқ жарағынан тақылып болағына, онына қандары долбурға ғыттағына әпті. Туғатақ Құрғыларын ақтаққа әпті. Кені үшебінеген, әті түгінші тоғысыз әуасетті ғылаққа амбастықы Сақайырына үйретер әпті. История үшебінегі таран тұрарды. Оныттан Георгий Прокопович келі түйіннағар әлбекті қайыр әті. Мәлі еңін арас мұнақтарға, мұны бұл қағаттарға да құрғыр әті әпті. Оның тоғ Бу бие тух пусе саха сирена историческа наука, денику ге кине амбастан. Бастака дуга. А кине амбастан олохтан тура, денику дуга уге. Билеген олохпут та стори да, бары даганы биле хадары турген тарган болла, ухм улхан бедун ей мана калын деки ниге на ахпат боллу бут курдук, онун бу лубут таганы барата интернетка бар бетилупи бетигер бар, онун бу биеги история бут Гарсы история бутерсы хэмэтунларты да бу манны саңа кем қамыта. Утанаға барыта интернетке хух. Ити шетте оныс, ауыныс сылларын инделеріне хэпте. Тақсуыт кенегелерін улаханағары интернетке хух. Ол ең білген үлек үшке барыннады бу ұрут тақы бұты. Ити интернетке тағарын, цифроизацион ұрын. Ити үлені күшке үйті қанады. Вот эти истории, а сыгын уларытар дуйте? А уларытан бе улайды. Эти билин интернетке беттехары бар, біле хутуратағатары тақыуды өлілер кеддектары депті. Оны боллана урут тақыуды кітті тәңнен нады болар, билинге кепті. Отчы онлары мұндық объективный ғыз тұх білі өскүр болады. Эти холовыр Георгий Прокопович Башарин хамай біле тута хамай улахын үлете. Аграрные отношения, история аграрных отношений Якутии. Эти книги была она рекорд бит книги. А магнай бьен алтахлаха тахар. Но ол книгам была она и китугол отчан. То где тергин башарин билерги кудук. У чолорга репрессии тебе хаян улин. Ага улин книги те и китугол отчан турар. Вот. И китынчу исы лаха была бьен институт под директора. Василий Николаевич Иванов кину ученика. Бир бастым ученика. Ол Георгий Прокопьевич Башарин тугун. Толру. Үлетін әпті, рукапығын
харалахатар рукопыхан ылан хэпте. Толурутун варианы таран тур, икки тэнчи үссулах, икки тумнах. Итюле болдана билигин интернет кухух, вот. А дегер сүрін идеялары итинне хаттақтыра, ол бұғылығы туғыр болады, чағыр болады. Ити күрді күлелері бастатан тұран қай ханады, цифризациялы ханады. Отчонары тұх бұд, білінген де білбіт тұх объективны болады болады. Республика сүйіс сылын көрсе, бұ сақа херен историятын керегілер үст томнақ ұлақан өлет ағысты. Ити историктер бұ бұйылғы үбілудек дегі бір ұлақан бәлің біттен әтір бұлақ еттен. Бұ үлі ұлақан өлет үмігін тұхы көремді. Бұйнер тақсы өт, ұстория өт. Түйінші тауыз сөз бен ұсыларға таластағады. Үстом нақыме. Бастықы түйінші тауыз сөз бен бес ұлақы, үстом болана алтон ұсыларға. Алтон сыласты. Алтон сыласты. Оның алтон сыл егер қайдары ұларен нады олы, білден тұрар. Ити бейір. Анды тұран иккенен болана бұл особенно то, на солдатанле, были то, что идеологию тут улыбнуть кандидаты, я бы сказал, кем бы путин кандидаты не пти. Ханга чинчи, его видел наде, он чинчилер тюмектерином был. Тох пар сахе сирин историках сиренах чинчилер тюмектерином был. Тут видно того чинчини манек арбака, Мартин Тюмен. Тох там то хурян трогают. Вон на тох сюгнен туга мин многих дих помарал. Бу билинге крюбитер, билинге дюрбитнен. Бу билинге история тну дюрбитнен. Би история вот тухнан бу у Сибирь, да, Азия или Хотугу илин өттөрү бол бакка эпти. Опсенен бу Россия историятын бир тугунан чаанын болор эпти. Булуктахтен. Ондо опсенен анды дутага история чаанын булуктах. История бут. Ити булыргы тох бутыгар история бутыр хайдара тохогус болор эти. Тейте хатыр эти бит. Бир тох история. Это билден турар. Олин негер били дохог болады. Билим болана хайдара маннык бу Россия историетин сүрәһенин хәпте. Унда бу андый ду историетин сүрәһенин учоттан оңлуу история. Бу бугылак мен дияны. То мен хәдәр эренемин. Историк Андрей Борисов история тунурата туган тугын тирем кирек. Билден турар. Эти мен учоталларым, минин дөрөп бит учоталларым. Эти холовар Семен Николаевич Горохов то болдум да, атыр бут преподавателем. Атыттар да гана этилеринен историянын жалектинар ки вехет тух пар улоун дааны тух пар тугун эгетин дааны ол сүрүн интерескер хайен дааны. Ону бутта ханылуу болор да? Ону болор дааны. Очонора туура туа таксар болады. Наха ранжи дахына хайыр. Оксулах болор эбит. Элба хоолах ауын дединги. Дяг олорун историяна сахилдара хайдай. Отом тух нааннук улахан сысты гох. Ото анығы олар болақтырады. Ото мен нағамды ғына атауаппын. Именно бұл кей историк болында кені, ото бәет историк болықтар. Қаз бейді кей личнес болады. Қанна жұлырда, қанна тоқтақ, тардылақ, оның барын наны болады. Кендеке қаява көрдік, қоқымайма көрдік. Қайдары мен оның қайы бар. Тоқы дұғын. Ана құлығыра историктер, әйте қасы ғыргыт, ол құлығыра көрдүргіт, чинчи ғыргыт, әйте бартығын бір сығала құлығылаға дейте, бәзін жәтірін күрдік құлығыра қарнық тағын атымдар алжы баққа, нар онан тоқыдан ағын кісіған жөретін жөн. Итінің бір жекілген өйен нады ол. Тұндық бау болады. Кергенде ме науқай кетегер хиддер. Үйдөөбіт, олин үйдөөбіт. Атыте мен әппет ұшуталым, Семен Николай Горохов не дейлеті. Кәргенгі неме ұшуына әгететтім бұлықтақын дейл. Әтен тұрар әпті. Мен әті студентлері тақпына. Инеден қайылеті. Бұлі лекция тұқ ұроқтағынан әпті. Мұндық кәпсет олардық бұтын не дейлеті.
Тух пар улохкут бар, это ул наука подчиняйся гнехтах, дед. Вот чё дыры тухатах сардет. Отынан бэм билигин, бу улохон ортомурган гэр кэлбиткихи, инникет түйен холубар хэдда курагану, онна тух сырттахканы, ян бу историк бухэдна. Тубис тэхтахкан дэмэдэ билах. Ату билигин, эне пидим курдык, үстумнах историк талыста, ул археологически да хагылар, баратуралар, монографиялар да тахсаллар. Ану билигин, учебник тахсэн надо. Сахайрин историетин үйретер. Учебник тахсэн надо. Университет тахамыр бу бакка осколаларга. Эти билигин, учуталар бу бары хайлар, дегайталар, бу хан учебник хан тахсар иде. Мен толкуду бунан бу калеркемдерге хэпте. Эти не болгомтун уруханады. Онтун билир болбат. Учебник, он тон учебник по своему бар булахтах, он ол туле хайир, камилер тухтар бар, методический тухтар, по своему бар бар булахтахтар. Он уволан билинги технологияны туханан. Вот, интернет катарих канада, он цифровизация морон мультимедийной технологиялары туханан. Эти никто формуларгах кубул туханады. Историк бүгітінен, өпсенің бұл науке кетер әдерке өтінің көрдің қоны беге саха омық сайды бұл қайдағы. Дете түмі кейті болдың, сіне қолығын? Ту беге, беге жөмбітуғар қолыбырынан, ту білден тұрар, қаз бейді сайды әпті туыра олығырға, қолыбырға олығырын, оңылдықта, үшуе қолыбырға. Беге қолыбырынан, Япония күрдік, Қытай күрдік, Монголия күрдік нұраттыр болықтырынады. Эти холовары әнеттінде. Монголлар эти Чыңызханға онның памятник тұрырдылар. Японларын болғанына, бәлірін үгестерін, оны білімге технологияның қытары холбан әпте. Тәңге тұтан сайдан әлдер әпте. Әмеді үгестерін рахпаттар әпте. Әмеді оны ол білімге технологиялардан халбаттар әпте. Эти аджақы бейеғы бұндық тұх. Холубур булунсеп. Степан Рахмансович Махтыновын, дейі күтті кәпсістер, те сөйінді жақындағын білетті еуін күрдік кеге әлбәғі еңгерінер, онында мұнарық дөвітігері мен холубур әлбәғі құры ұлар епкен оман. Бұл олауын ұқтым орғанының сөйті көлі ғарды болғым, өсі дағаны үләғар сетекелері, бейттен бір әргелері дегілді тақсан істемдер. Оныттың беге бұл күрдік сақан орғын бірді бәйнетерін күрдік тұмыс тұттар кейбеттігін қамбыт ағаты. Бұл өсі үндікі тағымға тақсан ереген беге. Үндік, дейхі мақтал.